cang khatnak le cang hnihnak cang hnihnak kha kan tiang khat lai. Hi pai kan lai cu. Hebru dal nih cang khatnak le cang hnihnak. Hi tluk in a nganmi tete bu nih khan kannih cu a kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha thaw hna u sih law kan hmai i chiahmi tlikzuamnak ah tlikzuamnak ah khan i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang um. Kan relmi Pathian bia kan zate caah Pathian thang thluachuah kan pek ko seh. Ni chun caan ah bantukin caan ṭha caan sung le kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. An pa in lam lam nai rak rami zumtu Pathian fanu fa nan zate cungah kan i lawm tuk an thluachuahnak in pe ko hna seh ti te kau dum siam ta ka duh. Cun hika ah choir member ah kan tlangval hna kan nau le tete mun sakmi kan hmuh tikah keimah pumpak in kaa lawm tuk lawng si loin fellowship nih siseh full time rianṭuantu kan zate kan i lawm tuk ee hmailei zongah rak kan cawnpiak chinchin ko u ti te kha vun chim che ka duhmi a si. I ni nih ka lei ah a pu ṭhat i bia ka chim ah hin kaa harh ngai ti din man hi din lo awk a ṭhat lo caah khan ka ding i tlawmpal te ka rel te deuh. Sihmanhsehlaw si khawh chung in ka rak i zuam lai. Hi Pathian bia kan relmi te kha Hebru 12 pakhatnak le pahnihnak si. Hihi Hebru ṭialtu nih zumtu kan nunnak ah hin a kan cawnpiakmi thil kha poih hnih tein lak ka duhmi a si. Hi hika ah hin caṭialtu nih hin zei kong dah a chim ti si ahcun tlik zuamnak ah aa zuam mi pa pakhat bantuk khan zumtu kan nun hi tahchunhnak a rak pek i cu tlik zuamnak kan i zuam tikah hin zeidah a si ti si ahcun ho paoh nih kan theih ko i tlik zuamnak ah kan i zuam lai kan ti si ahcun ahohmanh hi safety ka danpi he khin tlik zuamnak ah i zuam u si law a si kho lai lo ti ka ti thiam a si. Cun kan biakpi ah khan kan thil kha a tampi kan i sanh lai i ti le rawl he vei he angki he tiin chantling he cuk he tiin i sanh u si law kan tlik si ahcun tlik zuamnak nak ah hin a si kho lo mi si ti kha fiang tein kan hmuh a si. Cucaah cun hika zong ah hin Hebrew catialtu pa nih a rak timi cu zeidah a si ti si ahcun lam a kan dawntu thil paohpaoh a ti. Tlik zuamnak ah hin lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw u sih ti. Mah vialte kha tlik zuamnak caah khan kan caah retheihnak a kan petu ding, kan hnulei ah a kan hnuktu ding thil pawl a si caah khan hlaw hna u sih ti. Cun a pahnihnak ah a chimmi cu Jesuh Khrih kha fek tein i zohchih u sih ti kha a rak ti. Hi pahnih kong te hi nihin caan ah hin thazaang la ṭi hna u sih tiin sawm kan duh hna. I nihin kan vawlei hi kan zoh tikah hin thawngpang a ṭhami nakin a ṭha lo deuhmi lawngte hi he kan a leng. Cucun capa hin zeidah si ti ahcun mifim tampi zong nih an chimmi Sami puai kan timi cu kanmah le kan cawnmi catang ning te khan tuah rak si. Cun class chungah a ṭhuṭimi pawl hna kha kan me khun pe pa kha aa lo ding ti si. Sihmanhsehlaw bo ah sami puai tin kan timi pawl hi minung pakhat le pakhat kan question paper aa lo lo. Cucaah cun pakhat le pakhat zong i pu khawh a si lo. I mah le kan tawnmi ning cio te khan sami puai phi a phi mi lawng te kan si. Cu camipuai cu zeitik ah a dih tin a dih kho lomi si. Kan nun chung paoh a phi ding kan si ti kha mifim tampi nih an rak chimmi si. Cucaah cun kan nun nih a zaten camipuai lawng te si dih. I Malaysia man ah hin mi tampi camipuai hi nifatin te kan phi ko ti hi kei cu ka hmuh. Kan phi mi tampi camipuai kan sung. Mi tampi cu kan ong cheu, kan sung cheu. Mi tampi cu an ong kan ti lai cu. Matin cun vawlei cungah hin khua kan sa. Malaysia kan ton mi si. I kan tonmi paoh kha camipuai a si caah khan cu camipuai kan timi cu kan awn si ahcun promotion cu kai phung si, catang kai phung si. Camipuai on ko buin mah level te ah ṭhut ṭhan kha a phung a rak si lo. Awn si. Awn si ahcun kai phung ka rak si. Cucaah cun Socrates timi Greek mifim pa nih cun zeitindah a ti ti ahcun nupi ngeihmi tiang hmanh kha camipuai pakhat ah chiah. Nupi kha ngei ko ti. Nupi ṭha na ngeih ahcun naa nuam lai. Nupi ṭha kan ngeih si ahcun kan i nuam lai ti. A nuammi phi chuak. Nupi ṭhalo na ṭhit sual si ahcun a ti. Philosopher na chuak lai ti. Hiti si ti ahcun nupi ṭha kan ngeih si ahcun kan i nuam lai. Chungkhar zong a nuam. Sihmanhsehlaw nupi ṭhalo ṭhit sual si ahcun i nuam khawh si ti lo i zeidah tang tiah cun chantling chungah phurut lung tang dang cu he tin hmuhmi popoh ah khan he cun he tin khua ruat kha tang i kan li a leng i khua kan ruatnak ah philosopher an chuak ee tiin a rak ti bal. Cucaah cun nupi ngeih kha a ṭha. Khatlei ah nuamhnak si, nuamhnak le kan phan kho lo hmanh ah khan philosopher chuahnak si. Hi philosopher chuak loin tuitu yoga hna kan ngei hnga maw ti ka thei lo. Hman thiam sia kan vun chuak chuahnak si ti kha capo bantuk in ka rak chim. Anih hi zei paoh a tawnmi ah hin hmuh tawn zia a thiam ngai a si. Zeikhat cu amah chim ning ah hin cun nupi zong hi nupi ṭhalo nei dawh a si. A nupi kha he tin a phun cai tlok ciar he tin a phun phun tu dai tin a ṭhu ṭhut thiam lo in he tin a tuah. A hnu ah cun a chimmi ka ngai hum le a tho i khat lei ah khan a ṭhu. A nupi kha kaa khat hmanh a leh lo tikah khan a nupi kha a thinhung chinchin. A chim, a chim, a let ti lo. A hnu ahcun tipum khan ti aa lak i a va Socrates cu a toih. Kan nih hna si law, natin a kan kan toih ah khan cun a ti thiam i pakhat cu thong lak hen sai te kha kan lo tuk cang lai. A mit maw, a hnar maw ti hrawng hna kha. Nain anih cu si lo. A zei paoh kha tawn zia a thiam i a thaw i a timi cu Makolan ka thei lo, tui ka lung lo mi si. Ruah sur lai i Pawl nih cun mu ching, mu ching an timi ka ti. Rum tin van ah rak ring khi. Ruah a sur lai paoh ahcun mati khan a ring tawn ti cu ho nih kan theih mi si ko eh ti. He a tho i a ṭun. Chim duhmi cu mati khan a rak a ti lai ti cu a phunzai lio ah khan ka theih mi si ko caah ti a ṭhatnak le ko khan a hmuh zia le a tawn zia kha a rak thiam peng. A tawnmi paohpaoh ah khan sami puai kha a pass peng ti kha kan hmuh mi si. Zumtu kan nunnak zong ah hin zeidah a si ti ahcun kan tawnmi thil paohpaoh harnak a si ko zongah nuamhnak si ko zongah ngaihchiatnak a si ko zongah zei bantuk thil kan tawn kan timi paohpaoh hi kan caah sami puai lawngte a si ti zumtu nih kan theihthiam si ahcun kan nunnak ah hin ṭhanchonak tampi um lai ti hi ka lung chungah um ngai si hi Bible cang hi ka rel tikah hin. E cucaah cun tuzan ni caan ah hin pahnih pathum in ka rak lut lai nain Beisin lak ka duhmi cu siangpahrang uk hnihnak a ngan pahnih chung ta i Elijah le Elisha an khualtlawnnak kong te hin lak ka duh. Elisha hi kan theih bantukin ahodah a si ti si ahcun lei a tlawng cuahmahmi tawngtu le tama kan ti ahcun tawngtu pakhat si. Anih lei a thun ning hi kanmah le lei kan thuan he man aa lo lo. Kannih cu caw tuah khat he khan kan thuan i anih cu tuah hlei ni he khan a thuan. I a caw in cun zeizah si lai ti cun 24 si lai. Cuticun he tin lei a thun cuahmah lio ah khan Pathian mi simi Elijah nih khan rak ka zul law ti a auhmi a si. I Bible chungah kan zoh tikah hin Jesuh Khrih nih auhmi si hna seh, Biakam Hlun chung i Pathian nih auhmi Pathian mi pawl hi kan vun zoh hna tikah hin an nunnak hi an background sining te ṭha tein kan vun zoh hna tikah hin rian a ṭuan cuahmah mi ti bantuk te hna hi Pathian nih a rak auh hna. Jesuh zong nih a rak auh hna i Pathian mi pawl hna zong nih hin an rak auh hna timi kan hmuh an si. Cu nih fiang tein a langhtermi cu zeidah a si ti ahcun Pathian nih auhmi pawl hna hi mi thathu pawl hna hi zeitik hmanh auh hna lo ti cu a ti chian a si. Pathian nih hman a duh hna, a sunparnak ca hman a duhmi paoh hi rian a tuanmi le a tha a thu lomi mi teima pawl hna hi auh hna ti kha Baibal ca a hram thawk in a dongh tiang kan hmuh khawh tuanbia chungah hin tampi a lang a si. Tahchunhnak ah Jesuh Khrih nih Matthai ah auh lio ah hin Matthai hi he te cu so a chan tling ah khan a phone a deh i ti bantuk te hna tiva kam ah khan thu he te khua a zoh i ti bantuk pungsan ah khan auh mi si lo. Aa hngilh lio ah auh ti bantuk hna kha si lo. Lan ka shoh lio ah ti bantuk pungsan an ti lan a shoh lio ah auh ti bantuk te hna zong kan hmu lo. Zeidah si tiah cun ngunkhuai khualnak rian kha biatak tein a cabuai he a busy taktak lio ah khan a rak auh mi si ti kha kan hmuh mi si. Cucaah cun Elisha zong kha Elijah nih auh tikah khan rian a ṭuan cuahmah biatak tein a ṭuan cuahmah lio ah khan a rak auh. Cutin auh hi rak ka zul a ti. A caw cu a thai Pathian sinah raithawinak a pek i cun cun a zulh. Cutin auhmi pa cu an kal, an kal, an kal, an kal i a caw vialte zong kal tak dih, a leikung vialte zong kal tak dih, a nu le pa zong kal tak dih hna. Khoika dah an phan ti cun Gilgal timi hmun an phan ah khan a sayapa simi Elisha nih cun si cang nang cu hika rak um cang kei cu Bethel ah kal dingah Bawipa nih a ka auh cucaah cun rak um ko tin a thlauh hna. Sihmanhsehlaw Elisha nih a timi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian a nun bak in le nangmah na nun bak in hika ah hin um lai lo Bethel tiang kan zulh lai ti a ti. Hika cun te langhter ka duhmi cu Gilgal timi nih hin zeidah kan cawnpiak timi te hi langhter ka duh ngaimi cu si. Gilgal kan timi hi Israel mi pawl kammi ram ah an lut i an tawl hmasami an lut hmasanak khua a si. Hi Gilgal an phan ah hin cuarpa an i tan i ral pakhat hmanh um rih lo. Ral domi zong an ngei lo i zeihmanh an ngei lo i dai tein an um. Aa sik taktakmi an ca aa sik taktakmi khua a si. Hnahnawhnak zong um lo, zeihmanh um lo. Mah khua cu si. Nain Israel mi pawl kha Gilgal ah um peng ding kha Pathian nih auhmi hna an si lo. Kanaan ram chungah khan va luh i ral va do i ram va lak ding kha Pathian nih auhmi hna an rak si. Cu ve bantukin hika zong ah hin Elijah le Elisha an kong kan van zoh tikah hin rak um ko tiin a sayapa nih a thlauh ko nain Elisha cu thlauh khawh a si lo. Zeruangah tiah cun hnangam taktak in zumtu ka si ko, piangthar ka si ko tiin hnangam tein um sawsawh ding khi Pathian nih a kan duhpiakmi a si lem lo. Ṭhan hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nikum zongah mah ning te, kum hmasa zongah mah ning te, a luan ciami kum hra zongah mah ning te tin um kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si hrimhrim lo. Ka fapa David khi mah ning te khin kum hra si zong ah khan um peng seh law Hitin vun cawi ah kan cun sinpi lai nain vun puak ti bantuk ah cun sinpi lai nain lung ah ka duh piak mi si lo. Ṭhang seh ti ka duh piak mi si. Cucaah cun zumtu kan nunnak zong ah hin a herh tukmi cu zeidah a si cun na nunnak kha i check ṭhan hmanh. Nikum nak in tukum ah hin thlarau lei ah na ṭhan deuhnak zeidah um? Zeitindah na ṭhang deuh? Thlacamnak ah na ṭhang na ṭhang deuh maw? Pumhnak ah na ṭhang deuh maw? Thangṭhatnak ah na ṭhang deuh maw? Baibal carelnak ah na ṭhang deuh maw? Nun thianhlimnak ah na ṭhang deuh maw? Zumhnak in kekarnak ah nak ah hin na ṭhang deuh maw? Kan ṭhan deuh thiam a herh a si. Nain Elisha caah cun zeidah um ti si ahcun amah caah a pakhatnak testing a rami amah caah sami puai pakhat cu zeidah si ti ahcun midang ti an rak si lo, a siapa kha si. A siapa caw tuah ding hi kaltak ding ah aumi a autu a siapa Elisha nih khan hika rak um ko ti sami puai pakhat a pek. Um ko sehlaw sami puai kha a sung ko lai. Sihmanhsehlaw au hnawhchan ning a ṭha tein a theih caah ṭhan dingah hmailei a kikernak dingah a ka auh tikah a theih caah khan sami khua kha a awn i cuticun Gilgal in khoika dah an kal ti si cun Gilgal in Bethel ah an kal ti kha kan hmuh. Bethel an phan. Bethel an phan tikah a siapa nih ti ṭhan nang cu Bethel ah rak um cang. Kei cu Jericho lei ah Pathian nih a ka ka kal lai ti. Bawipa a nun bang in le nangmah nun bang in ka um kho lo. Cu lei ah zeidah um rih ti ahcun Profet fale pawl hna kha an rak ra ti. An rak ra i na siapa hi a lah na Pathian nih lak cang lai ti na thei lo maw? Ziah na zulh ti kha an rak ti. Hika nun nih langhter ka duhmi cu zeidah a si tiah cun a pakhatnak i a sami puai kha a siapa pakhat te lawng si nain atu cu a mi khun kha tlawmpal te har deuh cang. Profet fale pawl hna kha minung 50 hrawng an rak ra i na siapa hi Pathian nih a lak cang lai hi zeiruang ah dah na zu hika um ko ti kha an ti. Sihmanhsehlaw hika ah Elisha a nun ah uar um tukmi cu zeidah a si tiah cun ka thei ko dai tein um ko ti na dai tein um ko ti na i Bethel in Jericho lei ah an lan timi kha kan hmuh. Hika Bethel timi hi Bible nih a kan cawnpiak ning tein vun langhter ka duh. A pakhatnak ah Bethel timi hi a min hopaoh nih kan theihnak cu khoika ah dah a si tiah cun Jacob ramlak ah mang a manhnak hmun si. Cucu Genesis 28 a hme 12 chungah khan kan hmuh. Jacob cu u Esau fa upa sinah kha a fir piak hnuah khan a pu Laban sinah a zam i cuticun ramlak ah Bethel timi hmun a phan. Cuka ah cun hawikom a ngei ti lo, hohmanh a ngei ti hna lo. A nupi zong um lo, a fale zong an um lo, a nu zong um lo, a pa zong um ti lo. Bochan ding hohmanh an um ti lo i cuka hmun te ah cun i it. Lungretheih taktak in it. It i zan a mang ah khan Zeitin a rak um ti si ahcun a hngilh lio ah khan van innka kha a rak ong e ti. Cun van inn a umnak tiang kha hlei pakhat kha a hmu chih. Vancungmi pawl hna kha an kai i an ṭum tin ti. Cheukhat nih an ṭum i an kai tin an ti. Nan Bible ah aa ṭial ning ahcun an kai i an ṭum. Bethel timi cu Hebrew holh si a sullam taktak cu zeidah a si cun Beth timi cu inn tinak si. El timi cu Pathian tinak si. El timi paohpaoh Bible cu hlun i ummi paohpaoh El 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 tin aa telmi paoh Samuel ti bantuk El aa telmi paohpaoh kha Elohim timi El kha an lakmi si. Zeidah si tiah cun a sullam cu Pathian inn tinak a si. Cu Jacob a rak ihnak hmun kha Pathian umnak hmun rak si. Pathian ihnak hmun si. India ram ah Bata i Sikh Sikh timi biaknak pakhat um. Cu Sikh biaknak i Bata i Khongsong a min a min ka philh cang. Cu pa cu voikhat kha it an ti. Hitin it i a ke kha biakinn lei ah khan a hei chiah rua. Kawl pawl cu an duh lo mu bia sin ti bantuk biakinn umnak lei ti bantuk phungji cang lei ah khan ke chiah kha an duh lo i mah bantuk pungsan khan an nih zong kha an duh lo. He tho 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 ziah na ke kha ka le kan na chiah ti khi Pathian biak kan si Pathian umnak kan si na thei lo maw ti kha mi nih khan an ti. A timi hna cu zaangfahnak tein ti ka ke hi rak ka la u law Pathian um lonak lei ah te ah khan rak ka chiah piak u law ka duh ve ti. A zohtu pawl nih Pathian um lonak lei ah chiah ding cu an har ngai. Nichuah lei ah kan chiah lai tiah le nichuah lei ah Pathian um. Nitlak lei kan chiah lai tiah le Pathian um. Khat lei kan chiah lai tiah le Pathian um. A si nau tawng nya a in Pathian um ding caah khan chiah kan thei lo. Mah pa hi biaknak timi Khrihfabu si loin te ba ta i khong song pakhat a si mi si min thang ngai mi si. Chim duh cu zei si tiah cun Pathian mi khawika hmun paohpaoh a rak um ko ti kha. Jacob nih cun keimah lawng si cang ka nu zong lo ka pa zong lo ka unau zong an um ti lo ti a ti ko nain Pathian nih khan a vancungmi hmang in Jacob kha a rak umpi peng na kha si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nihin caan zong ah hin chim ka duhmi cu zei a si tiah cun a caan caan ah hin kan rian caan le kan ngaihchiat caan le ho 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 nih an kan philh ti bantukin kan khansa caan hi caan tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a zungzal in kan ca um peng mi si. A kan um hnawh pengtu Pathian si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih um hnawhmi hmun ti kha cuka ah cun kan hmuh. Cun pakhat um cu zei a si tiah cun Stephen kha lung in an chehnak a ruang kha um. Lung in an chehnak a ruang hi Judah biak biaknak khawngzong pawl nih khan lung in an cheh an thahnak a ruang hi zeidah si tiah cun lamkaltu a ngan pasarih a hme 50 chung mah te kha si. Cuka ah cun zeitindah Stephen nih a chim ti cun Pathian hi minung kut nih sakmi inn ah a um lo tin rak ti hna. Minung nih sakmi biakinn ah hin Pathian um lo ee tin Stephen nih a rak ti tikah han Judah biaknak khawngzong pawl nih khan Jerusalem biakinn ah hin Pathian um lo a ti ti kha an i la i lung an lak i thi lak in an cheh ti kha kan hmuh a si. Cu Stephen nih a chimmi kha Paul nih khan zakhat ah zakhat thawk kan cang. Paul nih cun zeitin dah a ti tiah cun nan pum hi Pathian umnak Thiang Thlarau biakinn a si ti nan hngal lo maw a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian umnak kha minung kut in sakmi tlak rawh in canthiu in a kan um lo ee. Nan pum Thiang Thlarau biakinn in sakmi Jesuh Khrih thisen cawkmi chungah hin Pathian nih um ee ti kha nan hngal lo maw ti na ti hna. Tani Pathian mi pawl hna hi uar an tuk. Tuchan ah siseh law Stephen nih a chimmi kha Paul nih khan a kan kut lai. Maw? Stephen nih a chimmi kha Apollo le Peter te pawl nih khan an doh lai ti hrawng hrang in khua an sa lai. Tuchan tuchan evangelist le Pathian rianṭuantu kei zong Pathian rianṭuantu ka si ve mu. A va doh le va tai khan le online in ca va thlah hnawh le media ti bantuk te hna kha a tampi um. Nain hlan i ummi Pathian rianṭuantu pawl hna cu an rak mak tuk. Pathian biakmi kha ṭha tein an thei i Pathian bia umtu ning kha ṭha tein an theih tikah khan Stephen nih a chimhmi kha Paul nih khan zakhat ah zakhat thawk khan a chimmi cu aa khat cang. Pathian cu minung nih sakmi inn chungah khan ummi si lo. Pathian nih a sakmi a thisen in cawkmi minung kan pum chung tu ah hin a um ti kha a chim. Nin caan ah Judah mi pawl cu sorry Judah mi pawl kong ka chim lai. Tlakrawh in sakmi inn kha an ṭihzah tuk i thianghlim tuk in an zohkhenh. Sihmanhsehlaw pum kha Thiang Thlarau biakinn a si ti kha Judah mi pawl nih an philh. Thiang Thlarau biakinn nakin minung sermi, minung le sakmi inn kha biapi deuh ah an chiah. Nihin zumtu kan nih kan nunnak zong ah biatak tein check hau ngai a si. Biakinn kan ṭihzah tluk in Thiang Thlarau biakinn hi kan ṭihzah maw ti kha. Voikhat siapa pakhat nih a chimmi ka thei. Eh, tin pulpit cung in dawtnak kong te a chim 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 i siapa pakhat nih kan a chim i mah lio ah cun a nupi kha A nupi kha a thilri pawl hna he umkheng le pakan te pawl hna he khan a rak i pok ti si biakinn chungah khan. A ningzak tuk i thong le chimh dih ah khan ziah batin cun na ti dih. Biakinn chungah cun aa nuam tuk i dawtnak kong te na chim. Kan inn ah cun aa nuam lo i cucaah cun biakinn ah i ṭhial u si law tin ka ruat e tin a ti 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 kha siapa pakhat nih a chimmi ka thei bal. Chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun biakinn chungah Pathian kan ṭihzah bantuk te khan Thiang Thlarau biakinn a simi ah teh Pathian kan ṭihzah maw? Biakinn chungah kan i thianhlim ni ning te khan Thiang Thlarau biakinn a simi hi teh kan thianhlim maw ti kha. Cucaah cun Gilgal ah um peng ding kha kan rak si lo i Bethel a panh ding kha kan si bantukin khamnak ah khan aa lawm sawsawh ding kha kan si ti lo i kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si ti fiang tein theih in kan pum hi Thiang Thlarau biakinn zohkhenh tein a zohkhenh ding zumtu unau kan si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek te ko seh. Kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si ti kan theih si ahcun a zei paoh kan fel lai tin ka zumh kei cu. Rian kan ṭuannak zong ah khan Thiang Thlarau biakinn a kal ve ti kha kan thei lai cu. Kawl dawr kan zulh kan kan lut zong ah khan Thiang Thlarau biakinn a lut ve ti kha kan thei lai cu. Khoika khoika kan kal paoh ah Thiang Thlarau biakinn a kal ve, Pathian a kal ve ti kha kan theih si ahcun zakhat ah zakhat kan pem si ahcun kan fel bak lai ti hi ka zumh mi si. Nizan te ni ah zei bantuk in khua kan sa zei bantuk kan ti kha biapi mi si lo. Nihin ni thawk in Pathian bia kan theih in a tang rih mi caan ah hin zeitindah kan nun ti tu kha biapi deuh mi si. Cuticun khoika dah an lan ti si ahcun Jericho an lan. Jericho timi a tuanbia kan vun zoh bak ah khan kan fian khawhmi cu Israel mi pawl kan mi ram ah an lut ah khan an tei hmasa bikmi khua a si. Jericho khua cu an taktak an ṭhawng tuk. Minung thazaang tei khawh ding pawl khi an rak si lo. Cu lio ah cun minung thazaang in tei loin Pathian ṭhawnnak le khuaruahhar thil mak taktak in an teinak kha Jericho khua in kan hmuh. Zeitindah an tei? An tei ning kha a fawi tuk. Zeitindah an tei ti ahcun Jericho khua kha hitin an an vel i nikhat ah vei khat thaizing ah vei khat ti bantuk te khan an va kal lengmang. A donghnak bik ah khan cutin cun an va kal i zeitindah a si ti ahcun muko an tummi an um kha an hun khuai tikah khan Pathian nih Jericho khuapi a ngan taktakmi Israel mi hna an thazaang in tei khawh a si lomi kha Pathian nih khan a zaten a cimter dih ti kha kan hmuh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Israel mi pawl nih Jericho an tei ah khan an thazaang hi vialte hmanh aa tel lo. An nam zong aa tel lo, an fei zong aa tel lo, an kuttum zong aa tel lo. Zei a si tiah cun Pathian nih tuah u a timi kha nawl ngai tein an tuahmi cungah khan teinak um Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumtu hi nawl a ngai lomi zumtu kan tam tuk. Khrihfa kan si ko nain Khrihfa a si ko nain nawl a ngai lomi Khrihfa ti bantuk hna kan tam tuk. A ngaingai ti ahcun Pathian nih kan cungah thil mak tak a tuah le kan cungah thluachuahnak a kan pek ding hi zei cungah zei cungah dah a mu ti ti ahcun a nawl kan ngai maw ngai lo maw ti cungah a mu. Ka pa nu le pa nih a chimmi te atu tiang hi ka lung chungah um peng. Cheukhat nu le pa nih ti fale pawl hna hi kan i thleidan hna lo tiin an ti hna ti an ti hna ti a si lo ti Fale pawl cungah hin nu le pa nih thleidannak hi kan ngeih bak te. Kan ngeih bak te. Dawt deuhmi le dawt deuh lomi timi hi um bak te. Zei bantuk hi kan dawt deuh hna ti ahcun an hun chuak bak ah khan dawt deuh dawt deuh lo ti cu um lo nain kan nawl a kan ngaimi fale cu kan dawt deuh hrimhrim hna te. A kan ngai lomi cu dawt deuh lo kha an si ko te. Pathian zong mah kha si ko te. A nawl a ngaimi a fale pawl hna cu Pathian zong nih a dawt deuh ko hna lai ti ka lung chung um peng te. Cucu a si bak lai ti kha ka zumh. Nawl a ngaimi cungah khan Pathian nih a ṭhawnnak aa langhter peng. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hika Malaysia thawngpang a ṭha lo bang ti ah khan i buai ding si lo. Minung lei kan i ralring khawh chung cu kan i ralring lai. Nain cu chungah cun na hlawhtlinnak le hmailei na lamtlunnak vialte hi khawika ah dah um ti si ahcun naa ralrin khawhnak cungah khan um lai lo. Zei ah dah um lai ti cun Pathian a nawl kha ngai ko law Pathian nih na lam a tlunter ko lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih teinak an pek ko lai. Zan kan hngilh lio lio hna operation lut hna selaw zeitin dah kan ralring khawh lai? Sungkai bisi lut lio te hna kha rawl an ei lio ah pe an tlaih ko hna cu. Ralrin cawk si lai lo. Kan ngakchia lio i he tin kan i thuh i kan i kawl bantuk an ti. Kha ready ni sang kan i kawl cang lai ti bantuk ko san operation kha an ra lai lo cu mu an duh caan paoh an ra lai cu. Na man cang maw ti hrawng ran kan ti lai lo. An duh caan paoh an ra ko lai. Ramlak ah kan tlik ko zong ah hlan lio ah khan nan theih bal ko. Ramlak ah khan rang in an kawl hna kha. Rawl an chuang ngam lo. Meiphu in an kawl hna caah zeidah an tuah? Maggi kha ti in an chiah. Tikik in maw? Tikik an kik an chia in cun an ei. Chim duhmi cu ralring cawk a si lai lo. Rianṭuan lo in he kan ralring lai inn ah kan thup lai bia a si kho lai lo. Rian zong kan ṭuan bak ko lai. Pum zong kha kan dai kho lai lo. A biapi bik cu zei a si ti cun Pathian nawl kan ngai lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian nawl ngai in khuasa hmanh Bawipa nih a ṭha bik in tau kan dak lai. Cucu zumtu u le nau nih kan lungchung ah kan chiah peng seh ti ka duh hna. Cun Jericho zong ah cun cutin an thlauh thiamthiam hna i a donghnak ah khoika dah an kal ti ahcun Jordan ah an kal. Jordan an kal tu cu ti kha angki fual in a tuk i ṭhen i aa ṭhen i Jordan an phan cang. Cu chungah cu ahcun zeitindah ti ti ahcun Elisha nih timi cu kha Pathian nih keimah cu a ka lak cang lai. A ka lak hlan ah hin tuahpiak na duhmi thil pakhat rak ka hal law kan tuahpiak lai. Elisha nih timi cu nangmah Bawipa nih an pekmi thlarau let hnih hi co ka duh rak ka pe law ka duh tiah. Na ka halmi cu a har tukmi thil si. Nain Pathian nih a ka lakmi kha ṭha tein rak ka zoh peng law na ka hmuh si ahcun na co lai ti rak ka zoh peng law. Cuticun Pathian nih phulchim in Elisha cu a lak tikah khan Eli Eli Elijah cu a lak tikah khan Elisha nih khan ṭha taktak in a zoh ve i Hi tia te man lem ma khan kan ti lai cu. Zahan zan i World Cup nan zoh bantuk khan keimah zoh lo bantuk in keimah ka zoh ve ko. Replay tuah than mi zoh kha a ya ta um lo cu mu. Na ca khan a kawl ni bak kha hmu kho si ti kha he kan kan zoh bantuk khan Elisha nih cun Elijah cu a zoh i cutin Pathian nih a lak mi zoh. Cu tikah cun zeidah si tiah cun Elijah nih a comi thlarau let hnih kha a co ve. Angki kha a char i cuticun a co ve ti kha kan hmuh. Hika cun tiah langhter ka um cu Jordan timi nih zeidah a langhter? Jordan timi cu thihnak kha si ko. Zei thihnak? Kan pum thihnak lawng si loin kan duhmi thihnak self denial mah duhnak lawng in kal ti bantuk a can can ah mah duhnak lawng tein kalpi ti bantuk te hna kha kan nan can tampi um. Midang duhnak i hrawm kho lo, mah duhnak lawng te ti bantuk biachim zong ah khan mah khua lei ṭan peng i biachim, mah lei mah lei mah lei mah chung lei in cang i biachim. Mah cingla rualchan ṭang in biachim, mah caah biachim ti bantuk mah lawng te mah lei lawng te i ruat peng kha Paul nih a ṭah an ti mah kha mah kha kan thih tak a hau mi si. Mah khua, mah ca, mah chungkhar timi nakin zeidah kal deuh timi si tiah cun Pathian caah, kan fellowship caah, kan Khrihfabu caah ti khan a ngaingai ti cun a kal ding si. Cuticun ṭha tein a zoh tikah khan zei a si tiah cun Elijah, Elijah nih a comi thlarau ṭhawnnak let hnih kha a co timi kha kan hmuh. Hika zongah khan Hebrew chungah Hebrew catialtu nih a chimmi te kha ka van rak ṭhan cak lai. Tlik zuamnak ah nan tlik tikah tin nanmah ca dawnkhantu a simi paohpaoh le nan tlaihchanmi sualnak paohpaoh kha hlaw hna u ti. Ziah cun kan ca thilrit si. Cu lawng si lo zei na si tiah cun Jesuh Khrih kha fek tein zoh ko u te. Amah cu nan zumhnak a hram thawk in a dongh tiang amah cungah cun aa hngat te. Jesuh Khrih kha zoh ko te. Cucaah cun nihin caan ah zumtu u le nau pawl hna thazaang pek kan duh ngai hna. Keimah keimah zong in thazaang kaa pe. Thazaang kaa la. Nihin caan ah hin a phunphun in harnak kan cungah tlung um lai. UN lei si zongah UN lei lo si zongah kan chungkhar lei si zongah hika Pathian dawtnak a thei ka mi pawl hna zeidah ra lai ti cun kan hawi le kawm cia cia Sia Titus caah khin keimah hmanh hi testing ka si kho men. Amah caah dawnkhantu te hna ka si kho men mi si. Kan va le caah khan nupi le hna zong kan si kho men. Nupi le caah va le hna zong kan si kho men. Dawnkhantu te tampi kan si kho men. Kan kong a ummi pawl hna hi kan caah harnak kan petu hna an si kho men. Khat lio mi pawl nih kan caah harnak kan petu pawl hna an si kho men. Kha vialte kha zumtu nih zeitindah kan hmuh thiam a hau ti cun sami puai ah kan hmuh thiam a hau. Bawipa min thangṭhat si ko seh. UN thawngpang a ṭha lo tin kan theihmi vialte hna zong kha sami puai ah hmu thiam hna usih. Malaysia cozah nih Laimi a duh ti lo ti zong kha sami puai cak i lak thiam hna usih. Thawngpang a phunphun a lengmi rian kongkau ah siseh, chungkhar kongkau ah siseh, kha vialte kan tawnmi vialte kha sami puai ah kan i lak thiam si ah kan cun zeidah si tiah cun kan caah ṭhannak si lai, kan caah kekar hlannak si lai, kan caah kan picalnak si lai. Cutin kan si khawh nakhnga caah Hebrew caṭialtu nih ruahnak pahnih te a kan pekmi cu lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchanmi sualnak kha hlaw hna usih ti. Kan rak tlaihchanmi sualnak kha hlaw hna usih. Kan taksa duhnak kha hlaw hna usih. Kan thintawinak te hna kha hlaw hna usih. Kan thuthutnak te hna kha hlaw hna usih. Vawlei nuamhnak kan duh tukmi te hna kha hlaw hna usih. Cun a pahnihnak ah Jesuh Khrih lawnglawng kha fek tein zoh ko u tin ti. Kei hi sian hniang uk sin in leithuan hi ka thiam. Ṭhethu hi ṭhethu hi sian hniang uk sin in ka cawn mi cu anih cu a thu lengmang a thiam tuk cang i hi cu an lo le kan lo i inn zong khi kan i naih tuk lo zong khi kan i naih tuk cu hi a ṭhumi kha ka zoh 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 i ka uar tuk in ka zoh i ka uar tuk i Zeitindah nan chut thiam ka ti? Matin na kal thiam i nan cung ah zeitindah na kal ter khawh le tin ka ti. Ram na fawi tuk ka ti. Cun ka tlai. Hri kha hri le caw kha amah nih tlai. Cuticun he kan ka zulh in ka thiam pah mi he lo. Tlawmpal ah khan phung le hri kha kaa tlaih ve. Cun ka thiam. Ka thiam nain amah tu tuah ciami cungah khan si thiam taktak a si rih lo. Cun ka thiam pah ko cang lai tin ka ti. Kanmah kan leikong ah khan ya kan ṭhe ṭhu ah khan ka pa kha ka bawmh ve ka ti ka kal. Atu cu kan thih tak cang mangpum kan timi ka pa nih a hmaan hlan i ṭhe a ṭhut i a ṭhutmi kha ka zoh cu pe dan in tahmi bak si ko. A lai in tin a cheu i a ṭhu ti ekah pakhat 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 tin an ṭhu cu pe dan in vun vun mi bak si ko. Zeitin dah matin na ṭhu khawh tin ka hal. A ka timi cu hika hin ka dir i khika le a donghnak khi hika fung ka tuahmi khi fung ka chiahmi khi mah khi ka zoh peng khi mah khi ka zoh peng ca khin ka tin a din khawhnak si tin ka tin ka ruatmi cu a si taktak mah khi zoh loin ṭhe a ṭhutmi lawng kha zoh seh law caw a ke ti bantuk ṭhe ti bantuk cun orh le ke le kha he ten zoh seh law mah te khan pe dan in tahmi bantuk cun a ding kho lai tin ka zum lo a chimmi kha hman ngai mah hnu ah cun ṭhe ka ṭhut ah khan amah chimmi ning tein ka tuah i amah tluk cu ka si lo natein ka ruahmi nakin cun ka thiam deuh nin can lawng a chim ka duhmi cu zei a si tiah cun Orhlei kehlei le a dangdang pawl hna khan he tin kan buai i kan zoh a tam tuk si ah khan cun zeidah si tiah cun Pathian lei ah khan ṭhancho tluk in kan ṭhang ko lai lo. Thlarau lei ah khan ṭhan ding tluk in kan ṭhang lai lo. Ṭhang lo in zeitindah kan um lai ti cun a ṭhang lomi minung pakhat bantuk kha kan si peng ko lai. Ni kum zong ah khan mah kha kan si lai. Tu kum zong khan mah kha kan si ko lai. Hmai kum zong ah khan mah kha kan si ko lai. Kan van chiat si ahcun a zawr kan zawr lai. Cucaah cun kan zumhnak ah kan ṭhancho khawh nakhnga caah zeidah a herh ti cun Jesuh Khrih kha kan zohchih peng a herhmi a si. Jesuh Khrih kan zoh lawngah khan zumhnak ah khan ding tein kan kal kho lai i zumhnak ah ding tein kan kal kho si ah khan cun Pathian nih kan herhmi vialte kha thluachuahnak ah kan thlenpiak lai. Vanchiatnak kan timi vialte kha vanṭhatnak ah kan thlenpiak lai. A ṭha lomi tin kan ruatmi vialte kha a ṭha ah kan thlenpiak ko lai. Cu tikah a hnu tikah kan chim ka duh a si. Kan chim kan relmi santlai mi um seh cun Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Amen.